Hello, it's another day, it's another experience. No musi ngira ndabatembereze muri quartier Gasekebuye, quartier nziza cane, quartier iri VIP, quartier iri ku musozi nziza cane, muri wa mugambi wa African Sound wo kwerekana ishusho nziza y'igihugu cacu ciza c'Uburundi. Ya shusho batwambuye inyankaburundi bagiye baratwambura bashaka kwerekana ko ari igihugu gikenye, ari igihugu gisa nabi, ari igihugu abantu bashonje. Ariko icambere ndabasaba nk'umwenegihugu akunda igihugu, fyonda like, ufyonde subscribe, upartage kugira n'uwundi wese ashobore kubibona, ari umugenzi wawe mu kindi gihugu canke abano ngaha ashobore kuba proud y'igihugu ciwe, abone aho iterambere rigeze, abone aho ingene igisagara gisa neza. Nkuko turiko turabibona ni quartier ituje cane, novuga ko quartier imaze gutera imbere, ibamwo abantu basirimutse, usanga ituje, nta bintu vy'akajagari, abantu baba bari mu mpangu zabo ata ngorane n'imwe. Ya quartier ushobora kumva inyoni gusa, ata muntu wumva kiretse inyoni n'imiduga biba biriko birarengana mw'ibarabara. Reka nshimire abantu barenga 32,000 bamaze gufyonda subscribe, babandanye badushigikira kugira dushobore kubandanya dutera imbere, tubandanye twerekana n'ibindi vyiza bigize igihugu cacu ciza c'Uburundi. Murazi ko dufise itunga ryinshi ariko tutazi natwe ubwacu, niyo mpamvu dushima kugira turibereke, kugira dushobore kumva ko uri umurundi, wumve ko ukunze igihugu cawe ata kindi kintu coza kikiruta. Muriko muravyibonera amazu meza, ama etage, inyubakwa nziza, murabona ama jardin, ni impangu nziza cane, ni quartier ituje, murabona nta bantu baboneka mu mabarabara, ni impangu ziba zugaye, umuntu wese ari mu rupangu iwiwe aruhutse canke ariko akora iyindi mirimo, ariko ari indani mu rupangu iwiwe. Ni ahantu y'ama quartier udashobora gusangamwo akajagari. Tubwire muri commentaire uko wabonye iyi video, utubwire ivyiza wabonyemwo, utubwire n'ibitagenze neza, nimba ari ivyo twokosora, nimba ari ico utabonye, ico wabonye kitari ciza muri ino quartier, canke ico tutakweretse, ubitubwiye muri commentaire, hama ukore partage nkuko twabibabwiye, n'abandi bashobore kubona quartier nziza ya Gasekebuye.